Patthanena sirādhikāni bhavanti. Dabbāni tāni imehi catūhi ṭhānehi etetaṃ vā iṅṅataraṃ. Yāni kānici bhikkhave kulāni bhogetumhataṃ pattāni sirādhikāni bhavanti. Dabbāni tāni catūhi ṭhānehi etetaṃ vā iṅṅataraṃ. Katamehi catūhi natthaṃ bhavetaṃti icchitaṃ paṭitthaṃ karonti. Parimita pānabhojanā honti tīlavantaṃ ekaṃ vā parittaṃ vā ādibajje kappenti. Yāni kānici bhikkhave kulāni bhogetumhataṃ pattāni sirādhikāni bhavanti. Dabbāni tāni imehi catūhi ṭhānehi etetaṃ vā iṅṅataraṇāti piṃsamaṃ. Catūhi bhikkhave aṅgehi samannāgato rañño bhātaro attājāneyyo rājāro hoti rājabhoggo rañño aggaṇteva taṅkhaṃ gacchati. Katamehi catūhi idha bhikkhave rañño bhātaro attājāneyyo guṇasampanno ca hoti balasampanno ca sāvasampanno ca ārohapariṇāhasampanno. Ārohapariṇāhasampanno ca. Imehi kho bhikkhave catūhi aṅgehi samannāgato rañño bhātaro attājāneyyo rājāro hoti rājabhoggo rañño aggaṇteva taṅkhaṃ gacchati. Evamevaṃ kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato bhikkhu āhuneyyo hoti anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Katamehi catūhi idha bhikkhave bhikkhu vaṇṇasampanno ca hoti balasampanno ca sāvasampanno ca ārohapariṇāhasampanno ca. Kathañca bhikkhave bhikkhu vaṇṇasampanno hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sīlavā hoti, samādāya sikkhati sikkhāpadesu. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu vaṇṇasampanno hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu balasampanno hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āraddhaviriyo viharati akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya kusalānaṃ dhammānaṃ upasampadāya. Dhammo vā chālaparakkammo anekkhidhāturo kusalesu dhammesu. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu balasampanno hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu sāvasampanno hoti? Idha bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu sāvasampanno hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu arahapariṇāhasampanno hoti? Idha bhikkhave bhikkhu lābhī hoti cīvarapiṇḍapātasenasanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ārohapariṇāhasampanno hoti. Ime kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato bhikkhu āhuneyyo hoti anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti chaṭṭhaṃ. Catūhi bhikkhave aṅgehi samannāgato rañño bhātaro attājāneyyo rājāro hoti rājabhoggo rañño aggaṇteva taṅkhaṃ gacchati. Katamāhi catūhi idha bhikkhave rañño bhātaro attājāneyyo vaṇṇasampanno ca hoti balasampanno ca sāvasampanno ca ārohapariṇāhasampanno ca. Imehi kho bhikkhave catūhi aṅgehi samannāgato rañño bhātaro attājāneyyo rājāro hoti rājabhoggo rañño aggaṇteva taṅkhaṃ gacchati. Evamevaṃ kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato bhikkhu āhuneyyo hoti anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Katamehi catūhi idha bhikkhave bhikkhu vaṇṇasampanno ca hoti balasampanno ca sāvasampanno ca ārohapariṇāhasampanno ca. Kathañca bhikkhave bhikkhu vaṇṇasampanno hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sīlavā hoti, samādāya sikkhati sikkhāpadesu. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu vaṇṇasampanno hoti. hoti. Kathe